Ka wele mo gwok tye kany, peko kite ni ribo dhano i kabedo mapat pat. An nyinga Oto Edward Makbot, lacung udwa pa lwak me Agago County i parliament mi 12, parliament ma wan watye iye. Abedo bende latela macon i parliament mi 10, i mwaka 2016 nio i mwaka 2021. An abino kany pien ni anwong'o ng'ec pi peko can m'upoto atura. Ka ibedo ka winyo history pa lato, iwaco ni kicwalo i ot yath pi nino ma bene pe kato cabit acel, kwone orwenyo. Ci can ma poto atura kaman nongo oturo cwiny lwak, oturo cwiny ot to. Anwong'o ng'ec wan pud ubedo i peko mukene, abedo ki ladit Chief Justice Omera Leonard i paco pa ladit Okec CD, ma obedo bene headmaster i skul ma mewu kany, obedo ladit mi District Service Commission. Wabedo i yik i Lira pa Luo, pud ma cocok-ki, nen calo nino aryo adek, gin gumiya ng'ec pi peko ma tye paco kany, ki jo mukene bene gumiya ng'ec. Ci atamo ni myero abin acung kedwu i nino matin. Lutwa, peko kite ni tye ka timme madwong, kit ma nane wun wuwinyo kede. Watye ka rwenyo ki tinowa ma peya o i mwaka ma nongo myero gin gugwokwa. Watye ka rwenyogi oko. Bulu ma nongo tye ki kero ma lapur, calo kit ma kiwaco ni Obinna nongo lapur kene. Can tye ka medde ameda i paco. Man lok ma mi cwer cwiny ma tek tutwal. Kit ma nane kiwaco kede, ca okene ka i lobo mukene, pim me con weko lakodi jami bene ca okene pe timme. Ci legawa tye ni, ka gwok iwinyo arem nyo gin mo owani, pol kara ot yath Health Center pud tye kany. Watemo penyo tam nyo cito ka neno ngo mono marac, wek lakodi jami ni nongo pe myero gutimme. Ento nino to ca okene bene Acoli waco ni pe kikobo. Ka dong obino ca okene nongo dong obino. Ci amito jingo cwinywu mi waco ni kita luditowa me tipo obedo ka waco kede ni en obedo mic ma mea ki bot Lacwec. En aye miyo, en aye kwanyo. Ng'atu mo ma romo yero nongo ni to obino i paco kany bot Obinna, ka nongo giwaco gipeny tamwa, nongo ng'atu mo pe ye. Oweko luryeko ma gipwonyo dhano i leb munu kilwongo ni resilience, gin ma king'eyo kit a weko Acoli m'uwok i peko madwong pol kara gidugo gibedo pud tek. Leb munu waco ni resilience. Giwaco ni pe ibed ka tamo pingo mono Obinna, pingo mono otimme tutwal, pingo to tin otimme. Gin ma myero inen iye ni Obinna tin dong, pien gin ma eromo timone pe dong. Ominwa ocito. Macalo luye, wan ung'eyo ni wabirwatte. Gin ma pire tek en ni waromo timo ng'o? Obinna nongo lapur, in bene ipur pur matek. Ka nongo layom cwiny, gap moni ma tye ni iromo timo ka watoro cingwa kacel. Acoli waco ni ribbe en ye teko. Ci amito pwonwu bene, pien ni gure kite ni, ki jami ma abedo ka winyo ni tere ni wan watye ka tudo cingwa kacel. Macalo latela, amito pwonwu pi tudo cingwu, pien ni peko wan pe waromo geng'o. Ento ka otimme kaman, kitudo cing dhano kacel. Ci abedo ka winyo lok madwong, kit ma dhano gutudo cinggi kede, mi konyo kare mi ot yath naka mi kelo kom ominwa paco. Amito pwonwu kenyo tutwal. Kwena pa minwa, Honorable Minister Beatrice Akori en tye kedwu i cwiny. Dwone bene koni, message ma mege mukene koni, amiyo i caa mo ka tye uloka. Ludito mi kaka, wuyab wang'wu. Wan watye ki gen matek tutwal i komwu. Cik maber ma nwongo kitye ka temone i Acholi, tye ka ye ma ladit ma mea Chief Justice Owiny Dollo, nwongo yo cung i kore tutwal. Tye ka mino kero bot ludito kaka mi tic kite yam Acholi nwongo gitiyo kede. An atamo ni ka eno ni bitic kit ineno kede, jami madwong ubiyubbe. Pien ni kit uwinyo kede i lok pa kongo tye bene marac tutwal, tutwalle bot bulu. Ci an ape ki lok mo madwong tutwal. Wubed macalo luye, an ang'eyo ni ka karene oromo, wan bene wabirwatte ka ma wubino ati iye. An nyinga Oto Edward Makmot. Abedo